Hàng nghìn dặm từ nhà những chiếc lá đã bắt đầu vẽ nên những ngọn cây như cháy rừng. Hơi lạnh kéo dài trong không khí lâu hơn một chút vào mỗi buổi sáng. Ngày càng ngắn lại, tôi cần phải đi, đã đến lúc tôi phải tiếp tục. Tuy nhiên, đó không chỉ là sự thay đổi của các mùa hay sự khan hiếm thực phẩm. Tôi có thể cảm thấy một cái gì đó đang gọi tôi. Một bản năng nào đó, một sự thôi thúc bao trùm nào đó đang kéo tôi về một nơi mà tôi chưa từng đến. Tôi cần phải đi, khi ngồi dưới ánh nắng ban mai rực rỡ, tôi vươn những chiếc lông vũ màu xanh lam sặc sỡ ở cánh, những chiếc lông dài chẻ đôi ở đuôi. Sau đó, tôi chuẩn bị sẵn sàng rời đi, một vài chiếc lông vũ bị cong và những chiếc khác có lỗ, nhưng điều đó không thành vấn đề ngay bây giờ. Họ sẽ vẫn đưa tôi về phía trước, nhìn lại lần cuối về nơi luôn là nhà của tôi hát một bài ca từ biệt. Một làn gió nhẹ thổi tung đám cỏ và những chiếc lá rơi quanh tôi, nhà tôi đang cầu chúc cho tôi một chuyến đi an toàn. Cuối cùng, đã đến lúc cất cánh, cảm xúc của tôi chiến đấu trong tôi khi tôi bay lên không trung. Có một cảm giác mất mát buồn bã khi rời khỏi nơi duy nhất tôi từng gọi là nhà. Tôi sẽ bao giờ nhìn thấy nơi này một lần nữa? Liệu điểm đến của tôi có bao giờ thực sự cảm thấy như ở nhà? Nhưng ở cánh bên kia tôi có thể cảm nhận được sự phấn khích ngày càng tăng, cảm giác phiêu lưu trước hành trình chưa biết phía trước. Chuyến đi của tôi sẽ đưa tôi đi bao xa? Tôi sẽ thấy điểm tham quan mới nào? Với mỗi lần vỗ cánh tôi vươn cao hơn vào bầu trời trong xanh. Tôi cảm nhận được sức kéo của cơn gió se lạnh, sự đẩy của những luồng không khí ấm áp. Cây cối và các công trình kiến trúc thu nhỏ lại bên dưới tôi cho đến khi chúng là một phần của thế giới xa xôi nào đó mà tôi không còn thuộc về nữa. Tôi tiếp tục đi lên cho đến khi tôi tham gia cùng những người khác. Đàn chiên chào đón tôi vào giữa chúng. Tôi bay bổng cùng họ, tận hưởng cảm giác những tia nắng ấm áp trên lưng. Những đốm đen nhỏ, xa xăm trong bóng tối của chúng ta chạy dọc theo mặt đất bên dưới. Chúng tôi đi hàng dặm trên những cảnh quan luôn thay đổi. Khi mặt trời lặn dần về phía đường chân trời, cả bầy cũng vậy. Mọi người tụ tập ở ngoại ô cánh đồng, chỉ trỏ và nói chuyện phiếm với nhau. Một số người trong số họ giữ cặp vòng tròn phản chiếu vào mắt khi họ nhìn vào chúng tôi. Những người khác cầm hình chữ nhật nhỏ phát ra ánh sáng nhấp nháy. Chúng tôi không thể hiểu họ đang làm gì, nhưng chúng có vẻ hạnh phúc và vô hại, vì vậy chúng tôi chỉ phớt lờ chúng khi hạ cánh xuống đồng cỏ rộng mở. Cuối cùng, mặt trời biến mất sau rìa thế giới. Cuối cùng đã đến lúc nghỉ ngơi, cuộc hành trình của chúng tôi đã bắt đầu từ nhiều tuần trước. Chúng tôi đã bay qua sông và sa mạc, rừng và thành phố, đồi và thung lũng. Thế giới rộng lớn và ngoạn mục hơn những gì tôi có thể tưởng tượng. Cách những mặt hồ lấp lánh dưới nắng vàng khiến tôi bình yên đến lạ. Cách những đám mây di chuyển trên bầu trời, chín mọng và sẵn sàng mang lại sự sống cho trái đất khô cằn bên dưới khiến tôi tràn đầy hy vọng. Cách những con vật dưới đây di chuyển qua khung cảnh khiến tôi cảm thấy thoải mái. Ngay cả khi tôi đã mệt mỏi, tôi rất vui vì tôi đã có cơ hội nhìn thấy rất nhiều thế giới tươi đẹp này. Tuy nhiên, các cơ của tôi đau nhức và bụng tôi réo liên hồi. Một vài bầy côn trùng mà chúng tôi tìm thấy đã giúp chúng tôi tiếp tục nhưng vẫn chưa đủ. Một số con trong đàn đã hạ cánh, không bao giờ bay nữa. Suốt cả ngày, cơn đói và sự mệt mỏi kéo theo tôi. Cố gắng hết sức, tôi không thể di chuyển đôi cánh của mình đủ nhanh để theo kịp nhóm. Tôi tụt lại phía sau. Đàn tiếp tục bay, không hề nao núng, cho đến khi nó trở thành một bóng đen trên bầu trời trước mặt tôi. Trái tim tôi đang đập mạnh trong lồng ngực khi tôi nghe thấy nó, tiếng kêu của một con chim ưng vang vọng trong không khí xung quanh tôi. Ngực tôi thắt lại và hơi thở của tôi trở nên gấp gáp. Tôi nghe thấy tiếng vỗ cánh của nó sau lưng khi nó kêu lên một lần nữa. Tôi không thể đánh bại con chim ưng, thay vào đó, tôi lặn, đôi cánh gấp lại, tôi lao thẳng về phía trái đất. Gió lùa qua mặt em, trong vài giây, tôi đến được những ngọn cây. Tôi mở rộng đôi cánh của mình, anh ta đang ở gần phía sau. Khi không khí bắt kịp tôi quay người bay song song với mặt đất ngay dưới tán cây. Tôi ngoằn ngoèo giữa các thân cây, con chim ưng cũng làm như vậy. Trái và phải và trái một lần nữa. Cuối cùng, tôi nhìn thấy cơ hội của mình. Tôi bắn lên giữa các cành cây. Tôi đan vào và ra, lên và xuống, trái và phải. Cuối cùng, tôi nhìn thấy một đốm lá quá rậm rạp khiến con chim ưng không thể chui qua. Tôi bay qua, một giây sau, tôi nghe thấy tiếng bẻ cành cây khi đôi cánh của con chim ưng bắt vào chúng. Với một trận mưa lá, anh ta nặng nề ngã xuống đất. Tôi cần phải đi trước khi anh ấy bình phục. Adrenaline đã được bơm ngay bây giờ, tôi có đủ sức để tiếp tục. Tôi bay nhanh hơn bao giờ hết với hy vọng đuổi kịp bầy, đàn bay cao vút bên dưới lớp chăn mây xám vui vẻ. Đó là một sự phản ánh hoàn hảo về tinh thần đang chìm đắm của chúng ta. Chúng tôi kiệt sức và đói. Nhiều người đã không sống sót lâu như vậy, và tôi không chắc mình có thể chịu đựng thêm được bao nhiêu nữa. Nhưng thói quen buộc tôi phải tiếp tục vỗ cánh. Có lẽ tôi có thể tìm thấy một luồng không khí khác để lướt qua khi tôi đến phía bên kia của ngọn đồi này. Chúng tôi đã đi về phía nam hàng ngàn dặm. Mọi thứ ở nơi mới này, điểm tham quan, âm thanh, thậm chí cả mùi. Thousands of miles from home,
the leaves have begun to paint the treetops like wildfire. A chill lingers in the air a little bit longer each morning. The days are getting shorter. I need to go, it's time for me to move on. It's not just the changing of the seasons or the scarcity of food, though. I can feel something calling me. Some instinct, some overwhelming urge is pulling me toward a place I've never been. I need to go. As I sit in the bright morning sunshine, I stretch out the vivid blue feathers of my wings. The long forked feathers of my tail. Then, I preen and get ready to leave. A few feathers are bent and others have holes in them, but that doesn't matter right now. They'll still carry me onward. With one last look around at the place that has always been my home, I sing out a song of farewell. A gentle breeze ruffles the grass and fallen leaves around me. My home is wishing me a safe journey. Finally, it's time to take wing. My emotions battle within me as I rise into the air. There's a sense of loss, of sadness at leaving the only place I've ever called home. Will I ever see this place again? Will my destination ever truly feel like home? But on the other wing, I can feel the growing excitement, the sense of adventure, at the unknown journey that lies ahead. How far will my trip take me? What new sights will I see? With each flap of my wings, I rise higher into the clear blue sky. I feel the pull of the chilly wind, the push of the warm updrafts of air. The trees and structures shrink below me until they're part of some distant world I no longer belong to. I keep going up until I join the others. The flock welcomes me into their midst. I soar with them, enjoying the feeling of warm rays of sunshine on my back. The tiny, distant black specks of our shadows race along the ground below. We travel for miles over ever-changing landscapes. As the sun lowers toward the horizon, so does the flock. Humans gather at the outskirts of the field, pointing and chattering to one another. Some of them hold pairs of reflective circles against their eyes as they look at us. Others hold small rectangles that emit flashes of light. We can't understand what they're doing. But they seem happy and harmless enough, so we just ignore them as we land in the open pasture. At last, the sun disappears behind the edge of the world. It's finally time for rest. Our journey started weeks ago. We've flown over rivers and deserts, forests and cities, hills and valleys. The world is larger and more breathtaking than I ever could have imagined. The way the lakes sparkle under the golden sun fills me with peace. The way clouds move through the sky, ripe and ready to bring life to the dry earth below, fills me with hope. The way the animals below move through the scenery fills me with comfort. Even wearied as I am, I'm glad I've had a chance to see so much of this beautiful world. Nevertheless, my muscles ache and my belly growls incessantly. The few insect swarms we found have helped keep us going, but it's not quite enough. Some from the flock have landed, never to fly again, throughout the day. The hunger and fatigue pull at me. Try as I might, I can't move my wings fast enough to keep up with the group. I lag behind. The flock keeps flying, unfazed, until it becomes a dark silhouette in the sky in front of me. My heart is already hammering hard in my chest when I hear it. The screech of a falcon echoes through the air around me. My chest tightens and my breathing becomes ragged. I hear its wings flapping behind me as it cries out again. I can't outfly the falcon. Instead, I dive. Wings folded, I plummet toward the earth. The wind rushes past my face. In a matter of seconds, I reach the treetops. I unfold my wings. He's close behind. As the air catches me, I turn to fly parallel to the ground, just below the canopy of branches. I zigzag between trunks, the falcon does the same. Left and left again. At last, I see my chance. I shoot up, between the branches. I weave in and out, up and down, left and right. Finally, I see a spot of foliage too dense for the falcon to get through. I fly through. A second later, I hear the snapping of twigs as the falcon's wings catch on them. With a shower of leaves, he falls heavily to the ground. I need to go before he recovers.
Adrenaline pumping now, I have the strength to go on. I fly faster than ever in the hopes of catching up to the flock soars beneath the cheerless blanket of gray clouds. It's a perfect reflection of our sinking spirits. We're exhausted and hungry. Many haven't survived this long. And I'm not sure how much more I can endure. But habit forces me to keep flapping my wings. Maybe I can find another air current to glide on when I reach the other side of this hill. We've traveled southward for thousands of miles. Everything in this new place, the sights, the sounds, even the smell.